Paano nga? Patingin. Ayun o, yun. Ay, ang galing. Galing nga! Kunin mo dali! Kunin mo dali! Oh! Shoot! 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 Oh! Shoot mo pa ulit, dali. Oh, galing nga! Kunin mo yung bola, dali! Matutumba daw ah. Kunin? Hindi pala Ito, nakakaya. ito. Tabi, oh. Hindi pa nakaano kasing maayos. Oh, be. O, dali. Shoot na, dali! Shoot! Shoot! Sinawar mo. Yay! Arboleda! 3 points! Ayun, yun, be, oh. Very good. Ito yung malaki. Ayaw niya. Ito din ah. Ayaw niya yung maliit. Hindi yan. Oh, sige, shoot. Shoot. Kunin mo dali. Shoot, Oh. dali. Dakdak mo. Oh, galing ah! Galing talaga, ni Bibi. Oh, dali. Shoot, dali. Shoot. Dakdak. Future play. Yay! Palakpakan daw, palakpakan. Oh, set na dali. Galing ah. Galing Talaga ah! baby namin. Kunin mo dali. Oh, shoot mo dito. Dribble daw. Oh, shoot mo dito, dito, dito. Oh, dito. Dito daw, Dito, dali. Dali. Takbo, dali. Ay, hindi.